Nanlaog Mix Club. Please welcome Norjen and Sam. Pump it up, y'all. Here we go. DJ Bakugan, DJ Bakugan, This is the beat of Tribe DJ. DJ Bakugan, Unsay kalainan sa 69 o 6.9? Ikaw, Pedro. Pareha man na sila posisyon, ma'am. Pero mas luod tong 6.9, ma'am, oy. Ha? Nga naman. Unsaon, naamang period. DJ Bakugan, Norjen on the mix. Ha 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 ha. Ulam sa danay. Salamat sa Diyos. Graduate na kitang kadong. Anya, unsa mga kurso mong nahuman dito sa Manila, dong? AB raman to tay? Aha, AB? Unsa naman taong ka, eh? Nganong AB raman to nahuman? Hala, naikwarta. Balik dito sa Manila. Tiwasa ang CDEFG. DJ Norjen on the remix. Do it. Norjen on the mix. Ha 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 ha. Do it. Amahan ko! Ayaw ko tagog amahan. Palihog lang. Ayaw ko tagog amahan. Kawa ko anak kabayot. Ayaw ko tagog amahan. Wala ko anak kabayot. Wala ko anak kabayot. Wala ko anak kabayot. Norjen on the mix. Ha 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 ha. DJ Norjen on the remix. Okay, class. Ano ka di buhaton ako maglinog? Pasigaon ang suga, sir. Nga, how? Sa amon payag, sir. Galinog. Pero pag hindi ko suga, nungtat na ng linog. Party with your favorite dance. Norjen on the remix. DJ Dance Tracks. DJ on the mix. Mix Love. DJ Francis on the mix.
Dahil ni Bayi. DJ Norgin on the remix. DJ Dance Rex. DJ on the mix. Noran and Arjun on the remix. DJ Dance Rex. DJ on the mix.